Spell encyclopedia. Patay. Dasot na. 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Ringing. Ay, maghawas yung linya. Encyclopedia. Insight ay. Yeah. Okay, 1, 2, 3, go. Oh my God, bugo ra. Okay. Encyclopedia. 5, I-N 4, I 3, S 2, 1. Wala na. ay burikat abot na napas na. Okay. Ay, Wala pa. diri Dali ka ka. Jisa. Diri ka Jisa. Spell encyclopedia. 5, I 4, 3, 2, bugo. ay, magawas yung kuan. Linya kay di ra mamudruingan. Go. Bugo, tanoy. Dahil na pa Okay. Ang spelling sa encyclopedia kay E N N S C Y C L O P E D I A. bugo apod na to. Encyclopedia. Yes, Yes, sunod. ba? Unsay spelling sa multiple? Ha? Multiple. Oy, ako ba? Gibirot sa wala pa man. U E. U L P I P 5. O U Mali. M U L T I P L elephant. Ah. 5. 5. Okay, sunod. Flash. Lain na. Ay na. Gadok pa dula ra eh. Spell acquire. Ha? Acquire. A C Y 5, of Y 4, 3, W 2. Ay, Mali. wire. Mali. Wire. Okay. Sa ba na? Go. Acquire. Wala na. Acquire is A ac 5, C 4, 3, Bon. 2, 1. Okay, ang spelling sa acquire is A C A-C Q-U-I-R-E. Okay, next. Linya, asan namang linya niyo? Using ko na mo duwa. Linya na. Kasi butlog pa. Spell jealous. Mom manang ko ano? It's a jealous. 5, Unsa to? 4, jealous. 3, J 2, 1. Wala na. G L Ciao, mali. Ay, wait lang. Wala pa. Wala na, mali na G ka. A elephant. Oh, mali ka mo ka, GL. Wala. G elephant. L Oh, mali ka mo. jealous. Loose. Na? Oh, G A N mali. Dali. Ilang? Tama to. Gi, taglasa. Ako be. Manakahindas. One. Mali na tong elephant. Gi, pala yun. Tama to? Mali. Okay. G elephant. L O Mali. Ah! Jealous. Jealous. Ay, jealous. G-E-I. Mali. Bugo Okay, ang spelling sa jealous. Dahil mo ba? Ang wala mo sa kon eh. Ang spell sa jealous kay J-E-A-L-O-U-S. Next. Next day. Remarkable. Ha? Remarkable. Remark. Okay. Remarkable. Remark. Bolbol. Remarkable. 5, E. 4, M. A. 3, M. 2, A. 1. R. Wala na. R. A. M. A. R. K.
Sapato. B-O. Mali. Ha? B-O-L. Remarkable. Mali. R-A. Remarkable. M-A. Mali ang R-A. Mali. Unsa to R. Sige, balik sa turo tayo. Remarkable. May sinyalan. R. Ano yun? Oh, go. 5, 4, mali. Wait lang. Mga bugo man mo. Bilang mo wala. R-A-M-A-R-K. Mali, magatong di ba? Ang sige, 5, sa bato yan. 4, remarkable. Ako na isa ya. T-E. Ha? Ay, dili din. T-Mark. R. Remark. Remarkable. Isa yan. Lang sa doon. Remarkable. R-E-M-A-R-K. Oh. P-A. Mali. Remarkable. Remarkable. Ang spelling sa remarkable kay R E M A R K A B L E. Remarkable. A B L E. Tama naman yung A, ang yung remark. Ang sa remarkable dito sa kabol mo na kuan. A B E L E. Tama na rin dyan. Ako yung bilang yan. Yeah. Murado na. Tayo mo nag-zombie. Sige na. Huwag ko'y kita. Ikaw na lang. Sige na. Spell comfortable. Comfortable. C-O. 5, 4, 3, 2, 1. Get out. Comfortable. C-O-M. P-U. Ha? Ay. Si Pio. Out. Comfortable. High school bugo. C-O-M. F. Comfort. O-R. T-A. L. Mali. Ay, B. Ay, Rod, dali na, Rod. Balik na ka. Paduol. Mabalik pa ko. Balik pa ko. Gina. Comfortable. Box. C-O-M. F. A. Mali. C-O-M-F-U. Mali. Ipio kakaroon. C-O. M. F-O. T-A-B-L-E. Tama uy. Mali. Wala kay R. Wala kay R. Lapit na. Wala na. Uy, sorry. Mana. Kaya gawa na mo kabalikan. Ang spelling sa comfortable C-O-M-F-O-R-T-A-B-L-E. Oh. Alam ko, bili naman. Okay, R. Kaya nga, oy. Nga lang. Daga, bali, oy. Spell requirement. Atay, unsa to ya? Requirement. Wala pa gani. Requirements. Oh. R-E-A-C. Mali. Get out. R-E-C. Unsa to, Rick? Requirement. W. Mali. Baguak na to, oy. Ay, hindi. Ay, wala. I-R-E-A-K. Mali. Requirement. Unsa dito? Requirement. Requirement. R-E. Y. Mali. Mana? Ang spelling sa requirement kay R-E-Q. R-E-Q-U-I-R-E-M-E-M-E-N-T. Requirement. Ang kila ni Birot. Okay, napisa. Last na? Last na po. Namay dua. Last dua. Scientific. Ha?
Scientific. Science. Scientific. Scientific. S. C. I. E. Wala na ko. Scientific T. daw. Science. E. Mali. Mali na kuya. Ano to? Si Disa na sunod. Scientific. Disa. Science. Abanti ba? Kaya di ka makita sa video. Nagpa-drawing nga siya. Papag-i-enter mo. Science. Nagpa-drawing ka. Papag-i-enter mo. Sige na, scientific. Dali. Wala na ko. Wala daw. Lisod na kayo na iyat. Uy. Lisig lain niya. Ikaw, be, scientific. Scientific, be. Buti mo. Lais, piling, lais. S-C-I-E-N-T-I-F-I-C. Science, tapos tific. Spell. Dali, spell. Dali. Pabunos. Pabunos. Oh. Spell. Pabunos. Spell. Dala ko 5 Dali. Ba't mo ka? Spell. Vanessa. Ay, Vanessa. D-A. D-E. Mali! Dali, dire. Dali. B-A-N-E-S-S-A. Gis na guys. Disa, kaluoy. Gis na. Next. Last. Muna na, taglaan naman. Spell ba? Lain na. Ano ko, Gis? Next. Dali. Tagato bagaso si Ashley. Ah, Ako sa dira. Pag-asa is life. Para na si 5. Ano sa tagilid sa tagilid? Ako na. Maduloy, Madul ba? Madul. Tagilid ang naong. Bukas na ka, bukas ka. Ikamira kita ng inyo. Oh, wala ka. Spell. Budos. Hmm? W-X-S-S. Sa yung naka-will. Oh, win. Spell will. Uy! Will. W-E. Mali! W-I. Mali! Uy, Turo ka. Unsa to? Will. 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 Dili lang ikaw si Ashley lang. Dire, tindog Will nga dire. ligid, ha? Will. W-A. Mali. E. Mali. Elephant. A. Will nga ligid, ha? Will. Ha? Ay. The wheels on a bus. Ano mo? I. Mali. W-I-L-L. Sa kaluoy, puning mananapaw. Ang kabulon sa sa will. Atong kanta nga, the wheels on a bus go. Wheel. W. Elephant. L-L. Ayaw. Will. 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 Wow, will. Alcohol ba? Alcohol sa. W. Alcohol sa ba? Ito. Sa'yo na kasi. Wala na, out na siya. Sige, tagal yung pag-asa kay siya may walay 5. Sabulong.